Buongiorno. Eco qua. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Sì, come? Ah, varda. Un po' dopo lo carga, che a volte è chiuso, cusì. Ma gnanca che a bata le man, su dire se le bate le man.